Batuk, Kong. Iya. Batuk mah jangan piara. Emang apa? Dengan ayam piara. Buset, telur ya? Iya, batuk dipiara. Lu kalau di sini latihannya rajin banget. Lu di rumah juga latihan. Ya latihan, nih cuma kan. Ya maklum dah. Biar kita pas di rumah kita jalanin mampet. Kemana ya? Larinya kayak got. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah. Hah? Iya, Kong. Duduk sini. Duduk sini. Lu udah rapi amat itu. Oh iya, kan mau belajar. Iya. Pasti perbanyak terus. Benar. Ya, nih Kong mau latihan apa nih, Kong? Oh, kita ngelanjutin yang kemarin tuh. Kemarin kan lu gua kasih yang begini tuh. Iya. Ya, tuh. Tuh, sekarang yang bacokannya mal. Tuh, bacokan. Yang begitu tuh. Tuh, ya. Jadi sek tuh. Sek tuh. Nah, itu ntar gua kasih gerakannya lo. Kayaknya mantap tuh, Kong. Iya, mudah-mudahan. Tapi lo kudu serius juga. Oh, pasti. Iya. Kudu serius juga. Ayo, situ yuk. Oh, siap, Kong. Tadi dulu ya, Cep. Oh, iya, lanjut. Yang bener latihannya. Oh, siap. Yuk. Coba lu bacokan-bacokannya coba. Wah, bacok. Lagi. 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 Oh, masuk sini. Tarik nafas, atur. Nah, itu kita bahas. Kalau kemarin kan ini. Ini, ya kan. Nah, sekarang itu kita bahas. Banyak, ya. Seperti gua kata kemarin, ilmu gerak kalau kita pikirin bisa jadi bela diri, iya. Bisa jadi senjata. Iya. Coba lu pukul umpama. Buak tuh. Kalau ini jet tangkis, buak tuh. Ya kan? Tuh. Ini bisa nih kemana aja nih. Buak tuh. Bisa kemana tuh? Ya kan? Tuh, satu. Tuh. Sekarang yang kemari. Ya kan? Tadi kan yang kesini. Ya. Sekarang yang kesini, ada beberapa cara juga nih. Ada banyak cara. Ada, coba tuh. Coba nih. Ya. Tuh. Tuh. Tuh bisa kita kesini ini tuh. Dua tuh. Ini saya tangkis. Ya tangkis, saya tangkis tarik mah tuh. Ya. Susah gerak dia. Iya, susah bergerak tuh. Ini tuh kita gituin tuh. Tuh, kalau udah begini tuh, tak, tak, tak tuh. Wih, mampus musuhnya. Lagi. Ini tak. Iya, ini kan begini nih. Coba pelannya. Pelan, tuh, tuh, dia tangkis, tarik, ya. Tuh, ini tak, dua, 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 tuh, pokoknya tuh. Jadi kita mukul, musuh mukul, jak, ditangkis, tak, samber. Iya. Ini ditangkis, tarik, iya betul. Ini tarik. Iya, iya begitu. Nah, itu kan dari pukulan tuh. Nah sekarang dari tendangan mah. Dari tendangan. Coba lu mau nendang bagaimana, gue lihat dulu. Nah, tuh tendangan bisa juga kita bacok mah. Bisa bacok. Bisa. Coba. Dua tuh, tak tuh. Ya kan? Ya kan? Ini jetepis. Masuk lagi mah, jetepis. Masuk lagi tuh. Aduh. Ya, nggak bisa habis mah tuh. Itu. Ini bisa nyesek di rumah. Oh, iya. Itu gua giniin, kalau gua giniin, jeg, begitu. Oh, udah, susah napas. Tuh. Nah, sekarang kita itu kan tadi gua ambil ujungnya tuh. Iya. Sekarang gua ambil pahanya, gua bacok. Ambil paha. Iya. Coba nih tendang. Iya, tendang. Tuh, bacok pahanya tuh. Ya. Ini aneh mukul. Boleh. Pukulnya kemana lo? Tuh, ke situ tuh. Iya. Tuh, tuh. Masuk lagi, Bang. Dia tepis. Tuh. Ya kan? Kan tadi begitu tuh. Coba lu pukul. Tadi tuh. Ini kan masuk dia tepis. Ambil mal tuh. Tuh. Ya. Ya. Iya, Kong. Udah begini mah. Ya. Ya, iya. Begitu. Nah, sekarang yang tendangannya ngambil ke sini, Mal. Ya. Oh, tendang samping. Iya, kayak tadi, Mal. Lu tendang, Mal. Tuh, nah begitu. Ayo. Tendang, tuh, tuh, tuh. Oh. Ini saya nangkis, Kong. Tangkis tuh, masuk lagi mal tuh. Saya mukul, Kong. Boleh. Ah. Oh, boleh lu pukul tuh. Tek tuh kemarin tuh. Kalau kemarin nih tak kaki kita gituin tuh. Ya. Ya, iya. Tuh. Ini kalau kita turun kita bareng badan leher apa nih? Tuh, kita bareng badan turun. Iya. Waduh tuh. Ya. Aduh. Oh gitu ya. Oh, Paham? paham. Iya. Turun napas ah. Nah, itu aja lu pikirin ya. Ini aja. Nanti lain waktu gua kasih lagi gerakan apa lagi. Oh. Nanti di rumah lu praktekin, lu apalin sama temen lu. Oh, Ya, siap. begitu. Lu paham kan ya? Paham, Kong. Iya, udah.